I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi wa da yoh ki pulit ka Sohra wow kem ya kiwa tooh bike, ryngkat wa ki bike wa tooh ki. Ha wa kamtæ katwon ngut ki bru, wei katwon tylli ki bike yoh ki wow kem. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ynne ka sngi, ka 20 tarik u bnai wa 9 2022, u Montri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma da tweet u, hei yatoh wa yoh ki pulit ka Sohra wow kem ya ki le ngut ki damok kiwa em kti wow tooh thuk thuk, wei da chem leh haduh 16 tylli ki thuk thuk na ki. Ya kini kiwa tooh da yoh wow kem ya ki hadien wa thooh yutip ki pulit ka Sohra hei yatoh wa chah tooh kawi ka bike Pulsar na Laitsohpliah, ha katu ka 9 tarik yong uni u bnai. Hadien wa da yoh yutip wa em wa yoo ya kani ka bike chajan Mairang, neiliang ki pulit ka Sohra da yalai ki cha Mairang, wei deiwa yakrehlang wa ki pulit ka Mairang da yoh wow kem ar ngut, deilang wa katæ ka bike wa tooh ki. Na kini ki ar ngut da yoh yutip leh wa boon hi ki thuk thuk na Shillong da tooh ya ki da uwi u nongtooh uwa chalak bha, uwa man u boss yong ki, uwa na Nongsohma kawa dang hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills District. Kamtæ ya uni u boss ki da yoh wow kem ya u ha katu ka 18 tarik, wei da chem leh wa boon hi ki thuk thuk wa chah tooh ha Shillong wa chajan Shillong, da tooh ya ki da uni, chirup wa kitæ ki ar ngut ki lok u. Deilang wa uni u boss ki, da chem leh haduh ar tylli ki bike, wa kawi ka scooty ha kajuh ka miet. Wei ymtoh du kitæ, ka mynstep ne da chem biang sa 11 tylli ki thuk thuk wa chah tooh na ka chnong Nongsohma. Kamwa man kattæ da chem leh ya ka karkhana ha kawa modify ne chna pynphær ki ya ki bike wa da dep tooh, wei kylliang registration number plate ki ya ki da ki number plate thok. Wei kani ka karkhana toh kawa em ha Nongkrem, kawa hap hapoh ka chnong Nongsohma. Haduh kattæ waroh kiwa da chem toh 15 tylli ki bike wa kawi ka scooty, katwa ya kiwa tooh wan haduh kattæ da yoh wow kem le ngut. Tæ du kini donhi, khublei chiboon.